Bono, agora yá tamos. Creyo qu'agora puedo ver los vuesos comentarios. Bueno, bones a toos y a toes, otra vez. Toi equí otra vegada. Bueno, agora yá sálenme equí los comentarios. Paez que nun hai naide. Nun hai naide de momentu. Bones. Bono, pos yá díxelo nel anterior vídeu que traté de facer. Soi Antón, el mio nome artísticu ye Lloberu, y, bono, pos agradece-y a Ignacio Galán n'especial y a Formientu el tar equí con vos y, bono, yo tengo 17 años, toi entamando una carrera musical y güei voi asoleyavos cinco cancios, yo tengo cinco cancios de momentu. Un ye una traducción de Phil Collins, no castellán ye Hijo de hombre y n'asturianu Fíu d'home, Fíu d'home, y llueu teo otru que ye de Espanta la Xente, llamáu Semeyes del recuerdu. Entós, entamo, voi callame yá, porque nun paro de falar. Y entós, bono, si queréis preguntar d'alguna, entrugar d'alguna cosina, ahí tenéis los comentarios, entrugáisme lo que queráis y yo os contesto a medida que pueda. Bien, llegamos. Gracies, gracies, Formientu. Vamos ahí col primer canciu, que ye una versión de Hijo del Hombre, Son of Man, de Phil Collins, Disney, un temón, llamáu Fíu d'home n'asturianu, y que fixe yo. Entós, bon, espero que vos preste y entamamos. Entama el festival. Vamos ahí. Agora. Espero que vos preste. Na fuercia ta'l poder, nel sabiu ta'l saber, col tiempu too llegará. Nel día que güei entames, mil respuestes buscarás. Xubirás a la montaña, la cima algamarás. Fíu d'home, busca y ve, la to alma llibrete. Argullosu un día tarás, fíu d'home, un home un día sedrás. Bono, Fíu d'home, de Phil Collins, asturianu. Segunda estrofa. Nun hai más con fe y entendimientu, nun home te convertirás. Fíu d'home, busca y ve, que la to alma llibrete. Argullosu un día tarás, fíu d'home, un home algún día sedrás. Eu, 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 fíu d'home, un home algún día sedrás. Bueno, esti ye'l primer canciu, nun sé cómo salióme. Ye costoso porque, bueno, Phil Collins ye muncho, entós ye difícil algamar la so voz, pero bueno, traté de facelo lo meyor que pude y, bueno, esti yera el primer canciu. Agora voi seguir con un que llámase Nueches. Esti yá ye míu. Y, bueno, esti escribílu en branu y fala, pos, La verdá que nun sé mui bien de lo que fala. Fíxelo, salióme, falóme la musa y salióme este canciu. Entós, bono, dexo a vuesa mente interpretar lo que diz el canciu y, bono, pues entamamos con él y llámase Nueches, como yá dixi. Allá vamos. Voi poner aquí la cejilla. En segundo, ok. Bono, Nueches pa toos ustedes. Ehí va. Nueches enteres que pasen d'equí p'allá. Gracies, Xuan. Xunto a la ventana, les hores les ves cantar. Diz. Pasen foriatos, nun paren de mirar. Y so pues deciles que vas a marchar. Diz. Ye que tu voz nun va ser más escuchá. Y vas tenele que glayar mui fuerte. Y vas tenele que dicir lo que se siente, y vas tenele que bailar a la lluna pa pedile la fortuna que yes quien vive toes les nueches a les 3. Otra vez. Que yes, que quien vive toes les nueches a les 3. Bono, segunda estrofa, que diz asina. Asina que nesta voi plasmar lo que diz mi corazón. Que yes quien allumbra los llugares nos que canto al amor. Ye que ties qu'entender que hai coses que nun son como son. Diz. Nun son como son. Que nun son como son. Estribillu. Y vas tener que glayar mui fuerte. Y vas tener que dicir lo que se siente. Y vas tener que bailar a la lluna. Hey, pa pedile la fortuna. Toos a bailar. Que yes, quien yes, quien eres. Toes les nueches a les 3 y vas tener que glayar mui fuerte. Y vas tener que decir lo que se siente, y vas tener que bailar a la lluna pa pedile la fortuna. Hey, que yes quien vives toes les nueches a les 3. Que yes quien vives toes les nueches a les 3. Bono, equí ta Nueches, el mio canciu, que, bono, yá espliqué, fíxelo no branu, nun tien un significáu fixu, entós, Déxovos a vosotros interpretalo como queráis. Y, bueno, pos agora voi siguir con otru canciu, esti yá nun ye míu, que ye el de Semeyes del Recuerdu, d'un grupu bonísimo que llámase Espanta la Xente. Y, bueno, por cierto, si queréis entrugame cualquier cosina, ahí tenéis los comentarios, contéstovos a todo lo que pueda. Y sigo, pos, con este canciu de Espanta la Xente, un grupu bonísimo, como yá dixe, y allí vamos. Entá, diz así. Quien se páselo, que cante. Diz así. Dacuando ñaz un sentimientu desnudándome l'alma casi del too. Un poco más de distancia de la pantalla, dicen. Ok. Vale, perfeutu. Equí, equí, a ver, nun sé, nun sé por qué ye, nun sé si ye por... Perfeutu, equí ta bien. Nun sé si ye pola acústica, pero bueno. Pruebo y vos dicísme, ¿vale? Esti ye Semeyes del Recuerdu. Agora sí. Dacuando ñaz un sentimientu desnudándome l'alma casi del too. Y faime naguar nos años que pintemos a retales con caricies ente besos tú y yo. Con pincel de llibertá, sin cuerdes atando al corazón. Años nos que la inocencia entavía dexábame, si fallaba, un pequeñu marxen d'error. Güei la vida yá nun ye la mesma amiga, y el tiempu col so pasu fíxose un lladrón, y con guante blancu róbanos los díes, los minutos y les hores que nos queden pa los dos. Sí. Pero güei nun queda naide pa robame los tos güeyos, les tos manes, los tos llabios, l'amor. Les semeyes del recuerdu volvíu entavía nun barre, pero dacuando per dientru ensin querer volvió faeme olvidate. Vamos ver los comentarios antes de seguir. Rellénenseme los güeyos de llárimes que me maten al saber que nunca te dixe, y si nun tas cerca yo yá nun soi naide. Si nun te siento a la mio vera, ye como si faltara l'aire. Y agora que yá la vida enseñóme a nun ser tan cobarde, val más un tarde que nunca, porque nunca faise siempre tarde. Bueno, vamos finando con esti canciu, Semeyes del recuerdu, d'Espanta la Xente, buenísimo. Diz: Semeyes del recuerdu, l'olvíu entavía nun barre, pero dacuando per dientru, sin querer, volvió faeme olvidate. Rellénenseme los güeyos de llárimes que me maten, al saber que nunca te dixi, si nun tas cerca yo yá nun soi naide, si nun te siento a la mio vera, ye como si faltara l'aire, agora que yá la vida enseñóme a nun ser tan cobarde, tal más tarde que nunca, porque nunca faise siempre tarde. Faise siempre tarde. Bono, ehí ta, Semeyes del recuerdu, d'Espanta la Xente. Nun sé ni cómo óyese ni cómo vese, mui guapo. Bono, entós, decime, por favor, que s'oye bien, porque nun sé, yo nun óyome y, pues, toi nerviosu porque nun sé cómo ta saliendo. Y igual esto ye un desastre y esperemos que non, esperemos que non y que vaya bien. A ver qué dicen. Diz mui guapu. Bono, entós, supongo que suena bien, ¿no? Si la xente gustó-y, prestó-y, ye que sí. Entós, vamos, bono, esti yera eso, Semeyes del recuerdu, d'Espanta la Xente. Recordaivos, les canciones míes que interpreto equí nun tán en nengún llau, excepto esta que voi cantavos agora, que llámase El Camín, que ta nel mio canal de YouTube, que llámase Llovero. Bono, yera Lloveru, pero agora ye Llovero. Y ehí podéis alcontrala. Los otros, a ver qué dice la xente por aquí. Siéntese bien, Antón. ¿Tienes en mente llegar a grabar un disco en asturiano? Bono, voi contestate agora, Ignacio, porque un poco entrecortao a min, pero escúchase bien. Bono, David, esperemos qu'agora escúchese meyor. Y, bono, voi contestate, Ignacio. La mio idea yera, y agora toi tratando de facelo, nesta cuarentena, facer un discu de les mesmes canciones, n'asturianu y no castellán, por exemplu, Nueches, que cantéla enantes, facerla n'asturianu y no castellán, y facer un discu con, bono, pos, cuatro canciones, y, bono, perdón, cancios, y presentávoslo. Pero, bono, la cosa ye que nun alcuentru d'alguien que pueda grabame bien un discu, con 17 años ye difícil. Nun hai dineru nin cuando tienes más, pues imagínate con 17. Entós, bono, la mio idea ye grabar un discu, pero a ver si algamos a facerlo. Bono, pos cállome, cállome, porque ye meyor que cante y que nun fale, porque falar nun ye lo mío. Y póngome nerviosu. Y voi dir, ta la xente aquí, esto de tar en cuarentena, ta tola familia. ¿Pa cuándo xira?, dicen. Bono, pos a mí escribisme al mio Facebook. El mio nome ye Antón Martínez Rodríguez, o nel mio canal, Lloveru, y yo, u queráis, toi ahí cantando lo que queráis. Agora voi con El Camín, un canciu míu que ta nel mio canal de YouTube. Si queréis velo después, ehí déxovoslo y entamamos. Diz así. Entrúgome qué faes equí. La to respuesta ye: fágolo por ti. Y yo nun sé lo que dicir. Vamos allá. Esta nueche deseo por ti. Quiero alcontrate ellí. Teo que siguir. Orgullosu de mí. Y diz l'estribillu. Nun alcanzo a entender por qué todo por mí. La verdá que ye lo más guapu que veré. Di. Colos mios güeyos, al mio paecer. Sigue. Pusiste nel camín les piedres que yo te di. Fuiste direcu a mí. Nun xulgaste, solo amaste. Estribillu. Nun alcanzo a entender por qué fixiste esto por mí. La verdá que ye lo más guapu que veré. Colos mios güeyos, al mio paecer. Nun alcanzo a entender por qué fixiste esto por mí. La verdá que ye lo más guapu que veré. Colos mios güeyos, al mio paecer. Bueno, espero que os esté prestando. Termino con este canciu. Bueno, y queden algunos más, asina que nun vos vayáis. Ehí vamos. Sube de tonu. Nun algamo a entender por qué fixiste esto por mí. La verdá que ye lo más guapu que veré. Colos mios güeyos, al mio paecer. Nun algamo a entender por qué fixiste esto por mí. Di. La verdá que ye lo más guapu que veré. Colos mios güeyos, al mio paecer. Ehí ta otru canciu míu. Bueno, nun sé si tais, falla el soníu. Bueno, pues esto ye un problema, porque estamos cantando y falla el soníu. Nun sé qué facer. ¿Oyóse bien o non? Non, ¿verdad? Alguien, por favor, que contésteme aquí en los comentarios, porque no sé cómo se oye. Entonces, a ver si dalgún puede contarme. Y bueno, ya quédenme dos cancios, dos cancios, perdón, dos cancios pa final, porque, bueno, pues, ye lo que teo. Lo que teo, y el mio inventariu n'asturianu, y esto lo que teo, yo nun sé si ta permitío equí el castellán, porque, Bueno, podía tratar de facer dalgún al final. Entós, a ver qué diz la xente. Agora ta fallando, tán grabándote ehí con un móvil. No, no, no. ¿Un móvil? Ye con la tablet. Ta cortándose a trocinos, debe tar fallando un poco a cachos la red. Sí, puede ser, voi rayar a la filla. Apaga el wifi. No, no, no. El vuesu wifi, no, no. El router no. No, no, quitai el vuesu wifi. Que sí. Eta. Bueno, ahí, a ver, ahí la xente quita el wifi de los sos dispositivos. Ya, wifi. Esta la cuarentena ta ayudándonos, pero muncho, ¿eh? Entós, bueno, voi siguir, a ver si agora óyese bien. ¿Tienes dalgún aparatu ahí de calefacción llétricu? Non. Puedes cantar tolo que t'apeteza. Bueno, pos vamos facer Per dientru, que ye un canciu qu'escribí al principiu d'esti tiempu, d'esta cuarentena. Llámase Per dientru y llueu otru que ye no castellán, ye p'afinar con dalgún que salme meyor, porque ye teolo más ensayao, que ye de Fito, Fito y Fitipaldis. Ye en castellán, pero, bueno, equí tamos p'animar. Y, bueno, lo principal ye l'asturianu, ¿eh? Equí toi presentando estos espacios que espero poder grabar dalguna vegada y poder mostravos nel Spotify, en YouTube, Facebook y todas estas coses. El canal, voi escribírvoslo aquí, ¿val? Ye Llovero, Lloveru, castellanizao para la xente que nun ye d'Asturies, nun alcuentra. Llovero, ehí ta, dexévoslo escrito. Entós, munches gracies por tar equí. Voi finar con Per dientru y otru que ye Acabo de llegar, de Fito y Fitipaldis. Y, bueno, espero que vos preste y callo ya, que esto nun ye lo mío de falar. Con Per dientru, un canciu que ya vos dixe, escribí al entamar esta cuarentena y que fala de la esperanza de la lluz, ¿no? De que algún día llegará la lluz y saldremos de todo esto. Bye. A ver qué diz la xente. Entama. Puedo sentir mio respirar de una solombra que dirá que na vida lloras y nun podrás esfrutar xamás. Y la lluz abrirá munches ales, faerá brillar. Y la lluz prenderá tos mañanes, faerá brillar. Creo que puedo entamar a abrir mi sonrisa d'una vegada y sentir que la vida pasa y que nada ye igual. Anque el cielu póngase a bailar y les nubes ensin voz, la hallará y vivirá. Que yo quiero, que yo quiero, que yo quiero confiar. Y la lluz abrirá munches ales, faerá volar, y la lluz prenderá tos mañanes, faerá brillar, y la lluz quemará la sociedá. La guerra finará, otru día llegará, y la lluz con gracia faerá que la vida seya más. Que haya algo en que esperar, que haya aises al compás, y la lluz querrá ver la paz, suañar un mundu en que ella reinará, y la lluz abrirá munches ales, faerá volar, y la lluz prenderá tos mañanes, faerá brillar. Bueno, ehí ta Per dientru, un canciu qu'escribí antes d'entamar esta cuarentena, bueno, los primeros díes. Espero que vos haya prestao esti canciu. Sé qué vos pareció. Bueno, pues, esti ya el penúltimu. Voi nar ya con un canciu castellán que ya acabo de llegar, ye que de lo que vos voi cantar, fixo que ye el que más sabéis, porque ye un canciu bonísimo, y pues, A cagar, que ye un canciu que presta cantar y, bueno, munches gracies por tar equí, repito, gracies a Formientu, a Formientu Fest, a tope, que ta dándolo todo pa que pasémoslo xenial nestos díes. Gracies n'especial a ti, Ignacio, que invitásteme. Y, bueno, gracies a la xente que tuvo fiel viendo el direutu y a todos los que tuvieron que marchar ya, que tamién, munches gracies. Y, bueno, pues eso, voi finar con esti canciu que ye Acabo de llegar, de Fito y Fitipaldis. Llegamos al castellano y finamos. Munches gracies a todos, de verdá. Y, bueno, podéis alcontrame en Antón Martínez Rodríguez y nel mio canal, que ye Llovero, ta escritu equí nos comentarios, voi da-y like agora, nun sé si sal. Y, bueno, munches gracies. Ehí vamos. Diz asina. ¿Qué te voy a decir si yo acabo de llegar? Si esto es como el mar, ¿quién conoce alguna esquina? Déxame nacer, que me tengo que inventar pa faceme pez, éntame poles espines. ¡Vamos! Nunca lo escribí en papel y nunca lo ha cantado mi voz. Ahora me preguntas qué hacer. Y yo, y yo siempre voy detrás del error. Canto algo que nunca tendré. A beso que ella nunca me dio. Di. Dime tú qué puedes saber d'alguien que ha pasao la vida buscando la melodía. ¿Qué te voi a dicir si yo acabo de llegar? Si esto es como el mar, ¿quién conoce alguna esquina? Pa todos vosotros. Déxame nacer, que tengo que inventar para hacerme ver. Empecé por las espinas. A cantar en casa. La vida es algo que hay que morder. Repito, cada boca tiene un sabor. Tus besos no los daba mi piel. Por eso siempre digo que no, que no. Perdona, tengo cosas que hacer. Y aún me queda media vida pa buscar la melodía. ¿Qué te voy a decir si yo acabo de llegar? Si esto es como el mar, ¿quién conoce alguna esquina? Déxame ver que me tengo que inventar pa faceme ver. Éntrame poles espines. Hermano, muchas gracias, xente. Te voy a decir si yo acabo de llegar. Si esto es como el mar, ¿quién conoce alguna esquina? Déxame ñacer, que me tengo que inventar pa facerme ver. Empecé por les espines. ¿Qué te voy a decir si yo acabo de llegar? Si esto es como el mar, ¿quién conoce alguna esquina? Ay, déxame nacer, que me tengo que inventar para hacerme ver. Y empecé por las espinas. Munchísimes gracies a todos los que tuvisteis nel direutu. Bueno, pues ya afiné, ya afiné. Nun sé si afiné. Esa ye la cosa. Espero que vos haya prestao muncho. Finar dando gracies a Formientu, a Ignacio, a todos los que estuvisteis aquí. Ye una iniciativa preciosa lo que estáis haciendo. Y, bueno, pues, finar diciendo una cosa, que puxa Asturies y l'asturianu llingua oficial. Munches gracies a toos y a toes.